Bizdin kelemiz. Klastastar. Ötemiz. Klastastar. Eki jıp. Alade şiendir. Grup balas. Ben lan tübülesken ben yiyen kolunu orabap. Kaz korun bilmeyi sağlıcı verir mi daha? Kudalar. Kudalar ki. Kudalar törge jibirşi kudalar. Kudalar ötünüzler. Kürmetleriniz var. Kel. Sizler kaycağınan körşiler. Oy aynalayın körşiler. Kel. Şakında ki körşiler. Berekelde bir jıp. Eki jıp. 3, 4, 5, 6 jıpba. Şimdi şana biydi gördünüzler. Solardan kalmamız gerek. Şandı salamız. Ket kana. Jender davay, davay jender. Hopa! Hey! Hopa! Bas, bas, bas. Hey! Hopa! Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. Шап. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь. И будет хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, мы чувствую, я девки загуляю. Ой, загуляю. Бәрекелді. Бәрекелді ағайын. Кілең жындылар өзі артына қаған екен. Бәрекелді. Мен мына жерде орысшаға қатты билеген бөліп жармаяқ қояйын. Мына группалас қатты билер. Мына қошемет тұрып қойыңыздар. Молодец. Қатты биледі. Мен біздің зарапшандықтар жынды ма десем, бұқарскийлер одан да жынды екен ғой. Ой, тоба, арқаларың бар-ау деймін шамасы. Давай, кеттік, жібер. Аз екен. Оба! Хей! Уйда! Paz. Ay bonito, opa. Papito, mi alma te llama. Papito, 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 papito. Hey. Dame, dame tu alma. Bonito, papito, mi alma te llama. Papito, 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 papito. Dame, dame, dame opa. Tu alma. Paz. Бәрекелді. Ой, пырмай, не деген би мынау қошемет тұрайық. Мынау мынандай болады ғой жаңа. Не дейді анау? Орыс білген істейді, қазақ көрген істейді, бәрі сендерге қарап тастап атыр әйтеуір. Бәрекелді. Молда білгенін оқиды деп әйтеуір. Сәл-сәл өтірік болып кеп жатыр. Бір шындаңдар мынадан қақ кетпейді енді Бұқарскийден. Жабылып алып қалайық зарапшандықтар. Давай кеттік, үшінші музыка. Бас, бірінші орын келеді. Опа! Үйде! Baskana. Hey. Vay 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 la ukza da mi khaw da mi abza vay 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 la ukza da mi khaw da mi abza ale meyli bien adam yemenetim khokuza ale meyli bien adam yemenetim khokuza hay digi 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 maso i khoma dozi maso digi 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 maso i khoma dozi maso yara kam sina baka Бәрекелді. Не деген би мынау? Ағайын, мен сәл өзімнің ауылдың балдарына поддержка берейін. Мына зарубежде мыналардан өте алмайды екенбіз. Енді өзіміздің сол баяғы ауылдың музыкасы. Кет қана. Бас. Ова. Хей. Ша. Хейде. Хей. Опа. Бас. Абайла, абайла, абайла. Хей. Ойнаған, қазір менің ақыл ой мекрананы бойлаған. Ха-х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 а-
Бәрекеті. Болды, болды. Ойбай, астерак призде өлесіңдер ма сонша? Мына жерде келіндерді айтам да, келіндер. Мына сендерді бәрі мықты биші деп қалап отыр. Сендердің өнерлеріңді санап отыр. Сикіре бермеңдер, қайнағаларын қарап отыр дейміз. Бәрекелді. Мына жерде мен бірінші орын құда, құдаға бірінші орын. Құда, бұрын құда деп бас жүлде беретін, қазір алаш жоқ. Көріп атсыз, кет құдалар бірінші орын. Молодец. Одан кейін біздің келіш 50 мың сом мына жерде достар. Ахон келеміз ғой. Санду, Ахон мен Сандуға бірінші орын кеттік. Және біздің класстас достар бірінші орын 50 мың сом сіздерге отырғызамыз. Және біздің көршілер, көршілерге бірінші орын қошеметпен. Кеткені. Енді құрметті ағайындар, ортада шын мықтылар қалды. Группалас отлично. Молодец. Жендер актив. Молодец. Біздің класстас. Енді жанды саламыз. Билемаған шығып кетеді, финал болады одан кейін. Аз еке жібергені кеттік. Хопа! Хей, Нұрлан! Хей! Хуйге! Бас! Бас! Хопа! Хей! Хей! Молодец, красавчик, бименден айырдым. Шыркын, мынау, қуаныш тойқын. Тоқтауға келіп тұрған дүре. Ақ бөлек кеген, көк бөлек кеген құр боларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген қастастарым да бар. Ақ пакетпенен, көк пакетпенен сарқыттарым да бар. Алағайын, бітті сау болыңдар. I'm a rasta, give up. Hoppa. Give it to me, party, even pasta. I'm a rasta. Sit people give me money. I'm a rasta. Hey, бәрекелді. Болды. Мен мына жерде достар, сендерге бірінші орын деймін. Мына екі жұпты финалға алып қалам енді. Қошеметпен. Достарға бір қошетімді ұрып қояйық. Кеттік. Молодец. Бәрекелді. Енді ағай, жендер күшті. Жендер молодец. Группаластар өте күшті. Енді финал. Жанды саламыз, мына кішкентай баланы алайық. Кім мықты билесе бас жүлдені алады. Ағайын адал болсын, қарап отырамыз. Кеттік қана. Оба! Хой! Оба! Бас! Хүйде! Опа! Hey! Very good. Болды ағайын, орнымызға тұрып алайық. Кеңдер, жендер кел, тап осы жерге тұрамыз. Группалас кел. Ағайын, бәріміз куәсі болдық. Бүгін әдемі бидің куәсі болдық. Сонымен орынның аты орын, приздің аты приз. Жендер қалай биледі? Біздің группаластар қалай биледі? Бәрекелді. Ағайын, көрер көзге де біздің, мен өзім группаластар мықты деп тұрмын. Сол үшін жендер бірінші орын. Міне, қошеметпе мынау сізге. Жінде! Оба! Бас! Эй! Опа! Молодец! Бәрекелді, жіндерге бір қошемет тұрып жайғастырайық. Әдемі би үшін, ат салысқан үшін. Ал енді бүгінгі біздің 18-ші маусым күні 2023 жылы Зарапшан қаласында Истиқлол тойханасында Жандос пен Данагүлдің бақыт кешінде Гран-при бас жүлде группаластар. Эй! Оба! Бас! Бәрекелді. Ағай, мен талай тойда тамада боп төрлегенмін.
Өнеріммен бейіктеп өрлегенмін. Қанша тойда жүрсем де, мынандай бейшіні көрмегенмін. Мен былай қылайын, бас жүлдегі 200 мың сомды мына жігітке берейін. Еркек баса өзі қызға берет шығар. Молодец, бәрекелді, той құтты болсын. Бас жүлде сендердікі. Қазақша түсіне ме? Түсінесің ба? Түсінен деді, 200 мың сом беремін, түсінен деді. Бағанатым түсіндіре алмай отырмын ғой саған. Молодец, той құтты болсын. 217-ші группа бас жүлде. Кеттік, орнымызға жайғасамыз. Опа! Бабасының жүрісінен шығармаған қазақтың жігіттері. Енді алаңның тұлпары қиясы. Ал енді ағайындар, келіңіздер, ортада барлықтарыңыздың арқаларыңыз қозып тұрған шығар. Жалпы биге шығайық. Достар, достар, құдалар, келіңіздер, түгелдей ортада жалпы биге шығамыз. Той-тойдай болсын. Кеттік әне.